Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 55 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˉ naˆ 22 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˉ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ shoˉ k'ai piˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'oꞈ shu laˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ g'a teꞈ taˉ peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ zuhꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hoꞈ beh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh g'awˬ sheh yoˬ ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ. G'aw teh taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh na heuˆ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ ve mawꞈ k'aw tehꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve hk'e shiˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ tcuh gaˇ ve hk'e k'oˆ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e, nawˬ a loˍ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chi htaꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Yaꞈ shu k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw hkawˇ nawˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le cawˬ hk'e leh, g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ jaw taˉ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e pfuhˇ a ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ teˇ moˍ cawˬ ve le. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, chaw g'uˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw g'uˇ cawˬ hk'e leh teꞈ yaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ nawˇ a ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh chaw g'uˇ maˇ heˆ le, nawˇ chehˇ a ve, chi htaꞈ pa taw leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le, cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ, gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh teh taˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ jawˇmawˇ htaꞈ maˇ shuˍ, miˬguiˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ le. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ G'uiˬsha teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ geh lo awˬ hkawnˍ awˬ shuiˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o yawˇ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ caˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'oˆ lo ve hpiˇ ehˍ hpfuhˇ ehˍ ve pa haˉ suhˉ cheꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ geh hk'a geh maˇ shoꞈ shaꞈ gaˇ le. Nawˬ hui ve awˬ hkawnˍ awˬ shuiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui geh lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa haˉ suhˉ ceꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ geh taˇ yuˬ laˬ k'oˆ leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ lehˬ chi hk'e cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha cawˬ chi hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, nawˬ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve hpu taˇ shiˉ taˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ suhˉ cheꞈ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ yuˬ laˇ gaˇ ve, yuˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ hui geh lo ve hpu taˇ shiˉ taˇ leh nawˬ hui geh lo ve chiˇ mvuh ve hkawˇ, awˬ bon uiˍ hkawˇ ceh yuˬ veu laˇ leh, nawˬ hui geh shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ suhˉ cheꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ yuˬ laˬ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Nawˬ hui chiˇ mvuh ve hkawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, nawˬ hui ve tanˇ piˇ ve hpu taˇ ehˉ htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh, yawˇ geh jiˆ k'ai leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ oˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ ponˬ laˇ gaˇ leh ponˬ laˇ g'a ve, ponˬ laˇ taˉ ve, ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ suhˉ cheꞈ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ le, g'a hpfuhˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ le, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ geh teh taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ gawˬ leh g'a chehˇ ve k'o, k'awˉ ehˍ g'a chehˇ ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ suhˉ cheꞈ teˇ hpaˍ yuˬ veu leh, G'uiˬsha geh teh taˍ-oˬ ce, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha geh teh taˍ-oˬ. G'uiˬsha geh teh taˍ-oˬ ve yoˬ law k'o le, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh k'awˉ ehˍ lawˬ ehˍ g'a chehˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh yuˬ k'ai, G'uiˬsha geh teh aˉ le, taˇ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la, G'uiˬsha geh teh aˉ piˇ. G'uiˬsha chi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh, le laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo tiˇ pehˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkui k'o, teˇ hkui k'o hk'e leh G'uiˬsha aꞈ piˇ-a, teˇ hkui k'o ngaˬ hui k'awꞈ pfuhˇ-a le, teˇ hkui k'o G'uiˬsha aꞈ piˇ-a, teˇ hkui k'o k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ pfuhˇ-a, chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ vuiˬ lawˬ e ve awˬ vuiˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ g'a. Choˬ kaꞈ k'oˆ a, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ suhˉ ceˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh teh taˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha geh teh taˉ-oˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ k'ai ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh maˇ teh taˉ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha geh lo maˇ yuˬ k'ai ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ceh tiˉ awˬ vuiˬ heh chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, chaꞈ chiˇ ve maˇ daꞈ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ le le ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha geh yuˬ k'ai. G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ maˇ g'a. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ shiˍ aꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ te maˇ g'a. Nawˬ yuˬ baˬ laˇ, awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ nawˬ yuˬ pfuhˇ laˇ, nawˬ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai, G'uiˬsha geh teh taˉ piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh teh taˉ ve yoˬ law k'o, maˇ maw maw k'o G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui pfuhˇ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ceh tiˉ taˇ pfuhˇ hkaˇ taˍ. G'uiˬsha aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'o, G'uiˬsha geh teh taˉ-oˆ tehꞈ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ te yaꞈ jaˇ e ve htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˆ tehꞈ dawˇ leh, a shu yawˇ te a ve venˇbaˆ a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ ceh pfuhˇ tiꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o pfuhˇ maˇ g'a e leh venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ gaˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la ve. Oˇ ve chaw a shu te tcuh chehˇ le k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'aˇ hteꞈ te tcuh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo peuˬ taˍ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ law k'o teˇ k'o, nawˬ te a ve venˇbaˆ cawˬ hk'e leh nawˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ te a ve venˇbaˆ cawˬ hk'e leh nawˬ g'a pfuhˇ a ve, venˇbaˆ oˇ ve awˬ pon nawˬ awˬ leh meuˇ k'o, suh ve awˬ ti lo htawˇ kaꞈ g'a gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ ve pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ ve k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ ve. Yawˇ geh teh taˉ piˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ aꞈ piˇ peuˬ ve yoˬ k'o, nawˬ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ pfuhˇ a sheˍ ve le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ pfuhˇ a sheˍ ve. Teˇ pawˆ htaˇ a pi ma teˇ g'aˇ suhˆ pfuhˇ a ve awˬ vuiˬ lonˉ pfuhˇ a ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Meuˇ hk'aw chehˇ ve kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, hk'aw k'oˆ lo laˬ cawˇ ve pa taw leh, a pi ma teˇ g'aˇ mawˇ vuiˬ lonˉ pfuhˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ leh, haꞈ k'aˉ leh, kaˇ jehˇ piˇ leh, a pi ma taˆ ciˇ tcuh ve tehꞈ k'oˆ ve. A pi ma taˆ kaꞈ taˆ ciˇ leh, kaˇ hk'oˆ kaꞈ gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ, kaˇ g'aꞈ paˍ chaw hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ awˬ vuiˬ lonˉ kaꞈ hk'a jehˇ haw pfuhˇ a leh, laꞈ sheh kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve, kuˇ ehˍ kaˇ vawˇ tiˍ a leh awˬ vuiˬ lonˉ kaꞈ hk'e te pfuhˇ hkaˇ ve ceˇ. Hkui sheh kaꞈ kuˇ ehˍ hk'a dehꞈ vawˇ tiˍ leh naˆ tiˍ leh le. Oˇ ve htaꞈ kaˇ g'aꞈ paˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ g'aꞈ paˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'o, A pi-oˬ, kaˇ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve mawˇ chi awˬ hk'e nawˬ k'awꞈ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ. Miˬ chaˇ awˬ liꞈ teh a loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a pi ma oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A pi ma oˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ a ve law le. A pi ma ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh kaˇ g'aꞈ paˍ ga gaˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve kaˇ ceh tiˉ k'o, heh jaˇ puiˉ aˆ dawˇ leh, ngaˬ htawˇ kaꞈ g'a ga pfuhˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, kaˇ hk'aw chehˇ a ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ pfuhˇ kaꞈ maˇ pfuhˇ kaꞈ le, kaˇ, a pi ma aꞈ kaꞈ, mawˇ awˬ vuiˬ lonˉ aꞈ kaꞈ, kaˇ ceh tiˉ taˆ a ve yoˬ. Yawˇ heuˬ tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awˉ ehˍ g'a chehˇ cawˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ vuiˬ lonˉ g'a k'awꞈ pfuhˇ tiˍ a ve le tehꞈ k'o, daꞈ maˍ taˍ yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chi awˬ vuiˬ lonˉ maˇ heˆ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ yanˇ kaꞈ awˬ vuiˬ lonˉ maˇ cawˬ ve. Awˬ vuiˬ lonˉ cawˬ hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ vuiˬ lonˉ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve daꞈ maˍ taˍ yaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ pfuhˇ tiˍ a sheˍ ve k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve venˇbaˆ pa taw leh dawˇ haˍ ve, nawˬ ve venˇbaˆ pa taw leh nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ laˇ peuˬ-oˬ, pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ. Hk'e pa taw, yawˇ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ taˍ piˇ-oˬ, nawˬ awˬ hk'oˆ lo taˇ k'awꞈ pfuhˇ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ a-oˬ ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon awˬ vuiˬ pfuhˇ tuˬ maˇ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ yaꞈ te ve maˇ k'oˆ le, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ taˍ ve. Ha lehˬ ha k'a te leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ hui shu aꞈ ga piˇ ve maˇ k'oˆ, shu aꞈ taˇ piˇ ve maˇ k'oˆ le, aˬ htoꞈ ma ve teˇ yaꞈ te kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw ceh te-oˆ k'o, awˬ vuiˬ lonˉ taˇ hpehꞈ tcuh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh le, awˬ vuiˬ lonˉ ceh tiˉ g'a pfuhˇ jaw ve htaꞈ pa taw leh, awˬ vuiˬ lonˉ tiˉ meh ve. Chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, hpu taˇ g'awˆ hehˇ jaˇ pa taw, oˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e ve ceˇ. Oˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ chehˇ k'awꞈ chehˇ maw laˇ, maˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve, maˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaꞈ nu teˇ moˍ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e ve ceˇ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ awˬ vuiˬ lonˉ maˇ cawˬ ve. Awˬ vuiˬ lonˉ aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ vuiˬ lonˉ aꞈ pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ shaꞈ bai shaꞈ bai te leh ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ shuˍ shuˍ te leh kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh le, a shu yawˇ te yaꞈ aˉ ve venˇbaˆ chi ve aꞈ maˇ maw maˇ maw k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ehˉ tawˆ a laˇ k'o hk'e leh, teˇ pawˆ nyi ma suhˍ tcuhˉ tcuhˉ te leh k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ve venˇbaˆ chi ve nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha co teˇ pawˆ eˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˬ ceˇ, shiˆ baˬ laˇ-oˬ ve k'o, a hk'e le ponˬ laˇ-oˬ ve. Hk'e kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ chehˇ paˍ a shu le k'o, neˇ Saˍtanˍ. Nawˬ chi hk'e caw caw chaꞈ chiˇ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e caw caw maˇ daꞈ ve yaꞈ te yaˇ-oˬ ve. Nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te shehˍ ma, haˉ chaw haˉ paˆ te shehˍ hpaˇ, hk'aw hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh, neˇ Saˍtanˍ chi nawˬ leh ngaˬ maˇ le သံသယ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ leh ngaˬ maˇ le teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te laˇ chehˇ oˇ chaw neˇ Saˍtanˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ သံသယ taˇ cawˬ piˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ dawˇ hpiˇ ve dawˇ yaꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha chi nawˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ laˇ-oˬ k'oˆ k'o, co co taiˍ taiˍ ponˬ laˇ-oˬ ve, hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ k'o, co co taiˍ taiˍ hpehˇ laˇ-oˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˇ keu-a laˇ-oˬ ve tehꞈ k'o, oˇ ve awˬ vuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve nawˬ na g'a leh nawˬ shiˍ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 8 :30 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, G'uiˬsha ve ဓမ္မတရား htaꞈ nawˬ shiˍ law k'o, nawˬ g'a ponˬ ve k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e leh, ဓမ္မတရား k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hteˇ liˇ cawˇ liˇ chi ve htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, maˇ ponˬ sheˍ ve. G'uiˬsha chi nawˬ leh ngaˬ maˇ ponˬ tcuh gaˇ jaˇ-oˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ponˬ tcuh gaˇ jaˇ-oˬ ve. Aˬ ma aꞈ cuˇ leh ponˬ tcuh gaˇ ve le k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ aꞈ cuˇ leh ponˬ tcuh gaˇ ve. G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh ponˬ tcuh gaˇ ve. Hk'e k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le aꞈ le, venˇbaˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon laiˬ sheˍ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e leh, nawˬ daꞈ ve htaꞈ te hpehꞈ-oˬ. Nawˬ daꞈ ve aꞈ caˉ leh te k'ai kaꞈ, daꞈ ve aꞈ te tuˬ a hkaw aˬ g'aˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ daꞈ ve hk'aw e caw te-a kaꞈ G'uiˬsha a shawˍ laˇ ve awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ tuˉ tuˉ-a leh ca te guiˇ-a ve. Aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ liꞈ ehˉ paˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ hk'aw hk'e caw caw bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ, oˇ awˬ shu hk'aw suhˉ tuˬ ve liꞈ k'uˉ shu piˇ laˇ ve liꞈ k'uˉ awˬ hk'aw bvuhꞈ ve a k'o shu a shawˍ hk'aw nyiˇ maˬ g'a kaꞈ, yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ ve liꞈ k'uˉ a yawˇ ca bvuhꞈ ve chaw shu maˇ shawˍ. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ le, nawˬ leh ngaˬ maˇ co caˇ leh daꞈ ve kanˉ te ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ co caˇ leh hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ co caˇ leh le, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a tuˬ te ve, teˇ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha a shawˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw a heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve kanˉ te hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve chaw shawˍ laˇ peuˬ-oˬ. Daꞈ ve chaw shawˍ laˇ peuˬ ve awˬ pa taw daꞈ ve kanˉ te hpehꞈ-oˬ. Daꞈ ve kanˉ te-a ve i jaˇ ve chi awˬ hk'e leh iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawehˇ ceh kaꞈ le, laꞈ shawˍ maˇ g'a leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ chehˇ ve, venˇbaˆ pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha geh teh taˍ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ laˇ g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hpehꞈ la peuˬ htaˇ chiˇ aꞈ ve chi awˬ hk'e leh hk'awꞈ nawˉ lehˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ vuiˬ yuˬ laˇ g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha geh teh taˍ-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le, chi hk'e ngeh chaw g'a piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ caˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. A menˬ. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ, ngaˬ hui kuˬ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, bon naꞈ laˇ chehˇ ve, ponˬ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ chi ve ngaˬ hui ceh tiˉ pfuhˇ tiꞈ taˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ. Nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, g'awˇ lehˬ chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh k'o kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma loˍ tuˬ, g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, yawˇ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, yawˇ hui nyi ma luˬ chehˇ ve, yawˇ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ g'a ga yuˬ piˇ sheˍ. Nawˬ g'a ga pfuhˇ g'a ga taˆ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ k'awehˬ lawˬ-ehˬ ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ leh hpu taˇ shiˉ taˇ ceh haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve, nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. Caˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ piˇ sheˍ, ga piˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ g'a ga yuˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ k'awehˬ lawˬ-ehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve hk'e, g'a kaˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'a peˬ pa g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ tawˇ hkawˇ leh awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chi htaꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ.